Сәлем барығыҙға, хәйерле кис. Тура эфирбыҙ башлайыҙ, хәҙергә йылабыҙ әлегә. Сәлем, бөтәгеҙгә лә кем ҡул булғай. Башҡорт икенел проекты сиктерендә тура эфирҙар алып барам бит инде. Быға хәтлем бер нисә тура эфир үткәргәнем булды. Айһылыу Йәнтүрина Швейцариянан, уның менән беҙ ООН, йәғни Берләшкән Милләттәр ойошмаһының төрлө ойошмалары тураһында һөйләштек. Сөнки беҙҙең ишеткәнегеҙ бардыр, Айһылыу Йәнтүрина Дарлислык беҙҙең Швейцарияла йәшәүсе яҡташыбыҙ һәм ООН-да эшләй. Ошо яҙманы табып интернеттан ҡарай алаһығыҙ. Шулай уҡ Тамиян Ғәбитов менән үҙ эшең өсөн ниндәй инвестициялар табырға тигән темаға һөйләштек. Шулай уҡ беҙ баш студент ойошмаһы етәкселәре Азат Казакбаев менән әңгәмәне, Регина Шаршау театрының етәксеһе Регина менән әңгәмәне һеҙ беҙҙең ошо YouTube каналында, Башҡорт икенел проектының YouTube каналында таба алаһығыҙ. Бөгөн Гөлназ тигән ҡыҙыҡай менән үткәрергә булдым тура эфирҙа. Мин уның менән таныштым ҡоролтайҙа быйыл, былтырғы 2019 йылда йәйгеһен 5-нсе ҡоролтай булды бит инде. Шунда беҙ Гөлназ менән таныштыҡ. Ул Францияла йәшәй, Парижда уҡый, магистратурала һәм эшләп йөрөй инде халыҡ-ара компанияла. Хәҙер беҙ уның менән яҡынданыраҡ танышып үтербеҙ. Хәҙер мин уны саҡырам. Ожидание Гөлназ тип яҙылған. Сәләм, Гөлназ. Сәләм. Сәләм, хәйерле кис. Һеҙҙә сәғәт нисә? Парижда? Ой, слушай, что-то связь адрак насар микән? Мин һине яҡшы күрәм. Яҡшы күрәм. Мин һине яҡшы күрәм һәм яҡшы ишетәм. Ярай, яҡшы. Бөгөн беҙ эш буйынса Франция менән тоже бәйләнешкә сыҡҡайныҡ. Беҙҙең компания тоже Францияныҡы бит инде, беҙ эшләгән компания. Ундағы егет бәйләнешкә сыға алманы, Францияла связь насардыр, Гөлназ менән сығып булыр микән? Бөтә башҡа илдәрҙә, Польшанан сыҡтылар, башҡа илдәрҙән сыҡтылар, связь яҡшы булды, Францияла чуть насар һеҙҙә. Не знаю, что это беҙҙең операторҙар не справляется микән, бөтәһе лә өйҙә ултыра бит, не ишетә шуға. Аңлашылды. Һин үҙең тураһында хәҙер яйлап һөйләрһең. Әлегә һин үҙең ҡайһы яҡтан, сығышың менән ҡайҙан, хәҙер ҡайһы ерҙә йәшәйһең? Әйттем инде Париждан, шулай да һөйләп үтһәң үҙеңсә ҡыҫҡаса. Ҡайһы яҡтанһың? Бөтәһенә лә сәләм. Мин Баймаҡ ҡалаһынан, беҙ яҡташтар бит инде. Баймаҡта тыуып үҫтем, шунан БГПУ-ла уҡыным инде, шунан Уфала 5 йыл буйы. Мин вообще БГУ-ға инәм тигәйнем, переводчикка тигән. Онда инеп булғаны, шайтып, БГУ-ға барып эләктем. Но берҙе лә йәрләмәнем, онда БГПУ-ға барып эләктем. Берҙе лә йәрләмәнем инде, онда эләккәнемдә. Бик ныҡ онда һәйбәт итеп уҡыталар инде. Переводчик ниндәй тел буйынса һин переводчик булырға теләгәнең? Мин шул английский менән, получается, 10-нчы класста уҡығанда миңә неожиданно английский оҡшай башланы инде. Вообще алдан мин медик булайым микән тип йөрөй инем, шунан решила шул иностранный языктар менән увлечься инде, и английскийға, переводчикка, БГУ-ға инәм тигәйнем. БГПУ-ла шул тоже английскийға инде. БГПУ-ла, онда, получается, 2 төрлө язык ине. Беренсе английский обязательно, и икенсеһе либо французский, либо немецкий. Мин шул французскийҙа һөйләнем инде. Берҙә лә вообще өйрәнмәгән булмаһам да, с нуля, в общем, БГПУ-ла өйрәнә башланым первый курста. Аңлашылды. Ҡыҙыҡ. Һин менән БГПУ-ла уҡырға ингәндә Франция менән тормошоң бәйле булыр тип уйланыңмы?
Yok вообще. Не могла бы даже представить. Ну, потому что бірінші курста өйрәнә башлаганда, вообще французский нык авыр язык дип күргәнем инде. Бірінші экзаменға вообще өз қойдылар инде миңа. Шан вообще бұл языкма килеп сыкмак микан дип инде. Шайтып ойлап, яйгаһын что-то мен решила инде все-таки подтянуться, насар оценкага укып нык өйрәнелмәгән бит инде как-то обидно өз алып йөрү. Шайтып укый башладым да, и что-то тора бергәс үдем әле охшай башладым инде. Шан ничек укый башладың яйгаһын? Беренче курстан яйгаһын? Ну, получается, вот бірінші курста шел, не очень сдала инде все экзамены, там, а французский бойынша шан и яйгаһын, что әседерге кайттым да инде, там вакыт булгас, шул французскийдан төрле интернеттан бесплатный китаптар скачивать етеп, там упражнениялар, аудиолар скачать етеп, үдем тыңлап, үдем упражнения яһап өйрәнә башладым. Аңлашылды. Француз теле хәзер менә һинең өчен кайсы тел еңелрәк, французмы или инглиз телеме? Хәзер уже французский намного еңелрәк. Английский бында нык прям һөйләшмәйм бит инде, практика юк, шуга уже әдрәк ул басылып бара, а французда уже уйлар да башка французга килә инде иногда. Эштән капыл кайтып бер нәмә уйлап бирәм, аңлап калам да французда уйлап биргәндә. Кызык. Һин Франциягә хәзер ничә ел Парижда хәзер? Хәзер уже 4-нче ел. Получается, мен 2016 елдың августында килдем бында. 31 август. Вот. Һин БГПны тамамлаган елда шуннан киттеңме? БГПны тамамлагас, да, предлагали инде магистратурага инергә. Но мне что-то прям так хотелось немного отойти, потому что не понимала, нинде обязательно мега укырга микан дип аптырап йөргән инде. В общем, хотелось адрак перерыва, короче. Францияга сыгып китергә булдың. Ой, тоже башка резко кимәне инде. Безгә анда килеп һөйләй торганнар. Шул французский факультетта, Екатеринбургтан килеп төрле программалар турында һөйләй торганнар инде. Шам тыңлайм да, думаю, вообще мне это невозможно, нема инде Сорбонна, типа французский университет, һөйләһәләр. Думаю, это вообще кайда ул? А потом что-то январьга карайт, уже 5-нче курс уже бетеп, пора, надо что-то дальше думать. Шан уйлайм, әллә попробовать микән дип январьда шул Campus France дигән нигә яздым инде. Campus France это получается кем французский университетка сразу Россиядан инамты, улар обязательно Campus France дигән организация утырга тиештәр. Это с государством работает инде улар организация. И шуларга язгайным, типа, әле һәм түгелме тигәндә, улар әйтә, вообще бер атна гына калды диләр инде. Типа, нык яза, давайте попробуйте тен. Шан шайтып, онда 15 университетка тилгән документтар әзерләп подавать иттем да. И үдем уйлайм, у меня у самой уверенности не было, что в университетка инәм инде. Шан, думаю, может вообще бір ел отдых алырга и просто поехать, работать там нянечкой, семьяга, балаларга карарга барайын микән дип уйлый башладым да. Offer Work дигән сайтта зарегистрировалась инде. Это специальный сайт такой, где семьи ищут себе приезжих нянечек инде. Это получается в основном студенттар, чтобы был обмен, и в то же время күп акча кертмәйин, бер кыйбатлы программа түгел, как член семьи яшәргә барам инде. Шунда ябылдым да, беренче семьяга тоже запрос ибәрдем инде, без анкетамды булдырдым да, запрос ибәрдем, төрле илләргә ибәрдем, Италияга, Испанияга, кайткасын, бүген дип шунда. Африканский илләргә ибәрдем, мне почему-то просто не прям так важно было именно Франция, думаю, а вдруг шундала ибәттер дип. Төрле урынга ибәрдем да.
Sonunda что-то ответ asıp bulmanı da отказар tildeğinde. Şahit var mı? Bakın mesela relatif yürü batayım. И в один момент почти вдруг однала меня бір французский семья yapıyordu. Ошо Париждің пригородынан эргәһенән. Олар сами со мной вышли на контакт, ну, скайптан күрешәйек, типа, что-то прям не талашалар инде шон. И в то же время кампус Францтан ответ келди инде то, что мен бір университетке ингенмен, и ул Тулуздагы университет инде. Тулуз это Франциянын югындагы бір город. Вот. И шунан, а онда мен инганиным тоже педагогический какой-то шундайрак нейга, последний курс бакалавриата. Но мне туда не очень хотелось, и подумала, что лучше в семью. Семья ман уже серьезно вошла на документарии вошла. Что это первый год, в общем, семья приехала работать нянечках. Өлкән кешегә мейле бәләкәй балагам. Семья довольно-таки яшина, ну, яшьте бір 42 яшь мекан әсәһем аталарына. И балалары не. Yok, обязательно тегәһен балалар карыга килә инде. Балалар. Балалары там Лукаска 7 яшина булсакта, и Самантага 12 яшина. И улар миңа әйттеләр, что вот француз, англис саматыр һөйләшәгез, без хотим, чтобы безнең балалар англиста общались дигәндә. Улар ман англиста һөйләшәгез, дип шайтып һөйләштек та. Ну, получается, Хинунда и англисала подтянула, и французала. Первое время вообще только на английском общалась. Вроде бы ГПУ уже 5 жыл бойы французский виятланым, но все равно банда кигәс. Бердәлә французша һөйләшеп карамаган булгас, дирәк не булды инде. Как-то барьер инде прям һөйләшә алмыйм, все бис аңлайм, да һөйләшә алмыйм. Аңлашылды. Менә һиннән һорайдар. Унда кияүдәме дип һорайдар һиннән? Юк, менә лә кияүдә түгел. Әле укып кына йөрөй. Хәзер укып торганда һәйләр. Һин ул гаиләдә 1 ел эшләнең килеп сыга инде. 1 ел. И шул 1 ел эсендә как раз ну, университетка мен все равно инде килә инде. Как раз университеттарға барып, онда день открытых дверей бында тоже үткәрәләр инде язгыһын. Үҙем уже барып, конкретно кешеләр менән һөйләшеп, нисек бирергә, совет итеп укытучылар менән төрле университеттарның шайтып, бөтәһеннән дә весь информация йыйдым да и ултырып досье яһап, шул подавать иттем инде ягән. Һәм укырга инде. Һәм шул 2 университетка алдылар. Береһе Париж 3 дип атала, икенчесе Париж 4, Сорбонна. Вообще Сорбонна ул беренче университетка бүленгән инде. Минеке вот с языковым уклоном инде минеке. И шул Париж 4-га үҙем хәзер инде. Тагыла бер тапкыр әйтәле, һинең магистратура ниндәй направление специальностьтан? Международный бизнес и менеджмент. Һәм һин бында 3-нче курста хәзер укый. Магистратура булсын 2 ел укыйм. Получается, сразу магистратурага алмадылар, айттылар, что һин экономиканы бердиле вообще укымагансың, хотя бы последний курс бакалавриата укытып. Шайтып, последний курс бакалавриата, потом первый год, хәзер вот 2-й год магистратура. Последний. Классно. То есть һин хәзер быел укып бетерсәң яйгәһеңме? Быел укып бетәм. Аңлашылды. Менә һин шул гаилә менән хәзер аралашып тораһыңмы? Нисек вообще ул кешеләр? Аралашабыз, намеке, ну прям не могу сказать, что тесно общаемся. Күнһәм бар бирмәй. Ну, уларга бывает, допустим, миңа тип һаман некоторые хаттар килә инде. Бында просто организация вообще любит письма посылать инде. Хагыда яшәрләр. И шул инде рекламные или хаттар киләме, улар миңа әйткән, типа, вот һиңа там килде, тип, если что, можешь прийти взять. Шунда барганда общаться итеп калабыз инде. Или там кызыкай Саманта ул уже хәзер, ну, зурайып бара инде уга уже. Нисә яшь? 15 ме? И ул миңа иногда смс яза инде шунда. Ну, анда бunda һөйләшәбез. Аңлашылды. Булай кыен булдымы монда шулай эшләү? Нинди кыенлыктар менә беренче ел? Нимә кыен булды Францияга? Беренче ел, ну вот
все равно гайлам вообще мен хебет булдайн прям нак повезло. Нак меня tego уважать это удема вакыт берип тоже постоянно уларман буларга не просили. Тега менин вакытты тоже нак уважать этеп относились инде шуна нак окшаны. Но все гайлам менен тега бір ел бойы яшау это, конечно, тега особый такой опыт, потому что все равно ел бойы қонақ яшайын битинде. Кешінің тега үйінде. И еще біз же так воспитаны тега, ну, кешінің үйінде тега мотор теп жүрерін битинде, не расслабляешься инде шыға. И мен все равно думаю, что бір ел ісінде мен өзімді тега қонақ хамақадырақ держала инде. Ну, потому что өзімдің үйде хамақ не можешь расслабиться, шо яғына бар инде. А былай вообще хейбет болды. Біз ретінде тайнақ халық. Ну, шулай бар еще. Шулай. И потом қиынлықтар дегенде, ну вот этот переход, когда я, получается, поступила в университет, уже Гайламина уже пришло время попрощаться. И ну, надо было уже искать и работу, и жилье искать, вот шулах қиын болды. И визу надо было переделывать. И визу тоже білмеймін, могут и отказать. Хен, то есть, оны вис өзің ішләнің, хенің Францияға таныштарың, мына урыстар, бәлки, бірей шындай кішілер болды ма? Хен өзің бір өзің сұрап кеттің? Мен бірдім сұрап кеттім, әй. Семьяны білейін. Семьяны білейін, һәм... Ну, барман таныштым. Хем оқырға енгендерлі вис өзің ерінің бекенде, бітігінде. Документарың мында вис өзің ішләнің. Ну, в то же время меня ярдам еткан неожиданно ярдам еткан кісілер көп болды енді. Допустим, мен банковский карта штаттарға барғайным енді. И шында шаптыран қабыр қаймынан, қатын менен енді. Аралашып кеттік, мен өзімнің историямды сөйлегайын, прям авторайын, адам мені поддерживать етам, шан и шо, ну, банк бәдің үйдің арғанда енді. Была тұрғайны. И шулман визаға, когда надо было писать там документы, мен оға барып, онан вестикшірттерді, менде ол меңа өде еттенде, меңа келді, вестикшірі пирам, мотор язушыға ярдам еттермен, айтып. Ну, шул ярдам етті енді шынан семьяға, ну, балаларман ярдам еткен сақта, все равно менің бош вақытым көп бола тұрғайын. И иногда рус тілі и английский репетиторство хамақ өткіре тұрғайны менде. Кішілерге барып. Шан шайды бір француженка Изабель менен таныштым, ол русский үйренайынды. Вот у нее вообще никаких родственных связей, там ничего нету, но вот она просто балдеет от русского языка, короче. Если у меня это инде, бардым эле азырлама, просто меня келди руса мен сөйлешти инде, типа. И шуны дарс хамагетип, угай однахана бірді бара тұрғайным. И шуна, когда она узнала то, что мен остаюсь, он меня айтайын, типа, ну, айда, мен тоже ярдам етам, типа, менің ерім мактапта ішлей, мактапка на первое время ассистент болып түшті енді. Шайтып, она меня, короче, первое время на работу в школу устроила. Париждің үстінде. Класс. Бітелер ярдам етерлік кішілер. Білмеген кішілер еңе ярдам етіп, ярдам қолы құрғандар. Она вообще меня неожиданно была енді, что столько людей помогли. И еще одақ білмейін дейтінді ол кішілерден все равно ярдам еттерге әдір болдылар енді. Классно, вообще классно. Әді, хораударга по пути ярдам етейік, так бірінші хорау Харитов әрбі хорағаны, онда кеудәм етіп, екіншісі R4CV, француз тілінде немеге ең қиынайыны деп хорай. Француз тілін өренгенде, наверное, Грамматика. Вот башқұрт тілін білігіз, кстати, вообще французская фонетика бізге яқын енді, мне кажется, башқұрттардың произношение все равно французы хейбет орыстарға қарағанда, потому что бізде звугі бар, өтінде, тоже бар, и шуға даже мен сөйлесем де орыстар сөйлескенде французскеден айрылайын. И қиынлықтар тұрғанда, наверное, грамматика, потому что олардың вақыттары көбінде түрлі там прошедший, давно прошедший деген хамақ или прошедший, но долгий, но английский хамақ, но еще көбірек. Тағы көбірек. И
Особенно Старокубинда, исключение вообще. Типа правило ошылай, но банда шулай. Ага. Шулай шынайында енді башқа индерге Аңлашылды мына Biz Fransız компанияһында эшләйбез. Без башкара һөйләп үтәм, менә кем безне тыңлай, бер Гөлназның охшаган, ул да международный халыкара компаниялар эшләй. Мин дә халыкара компаниялар һәм безнең төп офисыбыз, төп баш компания Франциялар безнеке. Һәм безнең бөтен секрет. Ой, мин һиңа арактан гына әйтергән дигән. Исемне әйтеп тормам. Хәзер бу эфирга зур компания инде һәм аның төзелеш буенча һәм бөтә әле без французлар инде, безнең менеджмент бөтә руководительләр французлар инде. Мин беренче тапкыр улар белән аралашканда француз акцентын аңлавы кыйнарак булды. Чөнки улар моны кызык кына итеп сөйләшәләр. Иң кыйын, английсә һөйләшкәндә француз акцентын аңлавы иң кыйын инде. Мәсәлән, безнең коллегалар менә поляктар, бөтә әле шундый там итальянецлар да вис аңлау рәхәт, әмма французларны кыйнарак. Аракан өйрәнеп китәһең. Вот. Шуңа до такой степени үзенең телен ярата теге. О, да. Улар менә яратмыйдыр. Үзләре яшьләр менә болай английсә һәйбәт беләр, әмма өлкәннәр үзләренең телен ныграк яратып, инглизчә һөйләшергә яратмайдар. Менә әйттең бит инде, безнең башкорт теле охшаган типин бердә Бангладешта башкортча һөйләшеп утырайым, мин Лилия апаймен инде Санкт-Петербургтан телефонда һөйләшеп утырайым. Безнең урыс егете Шамилдә һорай инде. Ул французча һөйләшәме ул дип һорай инде. Г дип һөйләшкәч, шулай дип уйлаган инде. Башкортча һөйләшә дип. Урыс егетен шулай дип аптыраган. Халитов РБ, бу егет һинкәведәме дип һорагайны. Шул язган. Башкорт кызы француз балаһын инглиз телен укыта. Ситуация хәтәр, ысынлап та хәтәр. Кияүгә башкортка сык югалтма башкортлыкты. Ала бирһә, әйдәгез башкорт егетләре йоклап ятмагыз. Әлбиттә, чит илдә башкорт егетләрен табуы кыен, хәзер һез Франциялы аралашаһығыҙмы башкорттар менән? Ну вот Парижда теге прям нык күп башкорттарҙы белмәйем. Шул Нурия тигән ҡатынды беләм инде. Ул ҡыҙы менән бында йәшәй. Шунан тағын бер башҡорт ҡыҙын беләйем. Ул Учаланан, ул хәҙер Лионға күсеп китте инде. Франция, шуға улман уже часто күрешеп булмай инде. Бутан кешеләрҙе белмәйем даже. Так что Халитов РБ егеттәр унда юҡ. Беҙҙең башҡорт егете табылып, әлбиттә мин дә һиңә киләсәктә башҡорт егетенә сығыуыңды теләйем. Үҙеңдең теләгеңдән тора инде, әлбиттә. Так, артабан ҡарайыҡ. Артабан беҙҙе тыңлайҙар. Былай беренсе тәьҫораттар һинән Франциянан, Париждан, һәм шул тәьҫораттар һәм үҙгәрҙеме? Хәҙер нисек уйлайың? Тәүге тапҡыр нимә уйланың һәм хәҙер нисек? Впечатление имеется в виду, да? Впечатление. Первое впечатление. Наверное, да, потому что беренсе ваҡыт мин теге метро булған городта йәшәп өйрәнелмәгән бит инде. Мне казалось, что особенно метро төшәм, нигәдән ҡурҡыныс була торған теге темный, весь ябыҡ. Ну, Парижда нимә бар, бында метролар ныҡ таҙа түгел инде. Мин Москваға барып аптырап ҡайттым, бында так чисто, так вообще широко, урын күп, ә бында вообще улай түгел. Ҡайында? Москвада. Москвада метро вообще миңә оҡшаны инде. Ә бында улай түгел инде. Еще ул ваҡытта метроға вообще өйрәнмәгән дә булмағас, теге Ленсик була торған. Казалось, что еще теге Париж, ну, такой город мечты, тип килдем да. Бында килеп төшһәң теге прям. Бер 2014 мартта 2014 йылда как раз 26 мартта, по-моему, беҙ Парижға килгәйнек. Миңә шул 5 йыл үтте, мин һаман әлегә Францияға барғым килмәй. Бәлки икенсе тапҡыр. Минең коллегаларым Санкт-Петербургта әйтәләр инде.
Санкт-Петербургда айталар инде. Нисеген деген Францияга баргың килмей. Ну вообще ике-үч тапкыр барһаң, былай гашык булаң диләр инде. Франция беренче тапкыр күп кеше беренче Я тапкырдан согласна. гашык була алмай диләр. Вот. Шуңа мин һине Спасибо, аңлайм. что... Беренче тәэсираттар ысынлап та һин уйлайм, ошо таза матур калага киләң, анда шундай халык, метрола кешеләр йоклап яталар, анда матраслары менән үзләренең, ну шундай ощущение бар инде. Ну хәзер белмәйм ничек, ну 5 ел Ну, элек со шулай ине. временем, уже хадр дошло, наверное, меня вот основное восприятие, наверное, изменилось. Это все как часть Парижа, хамак воспринимает, типа, Ай, это нормально, теган хамак уже. Ну, шулай. шлайт ман, есть это мои дорогие, нормально. Шулай инде. Да. Хадр уже Ай. родной урын хамак инде. Уже одак кына Мгм. яшагыз. Мгм. Һин менә һине турист дип күрәләрме или уже күреп торалармы? Ошонда яшәгән кеше икәнеңде или менә турист һәммәгарак уйлайдармы? Ничек Ну, карайдар? төрлесе була, вот, кайсы бер урынга барһам, особенно где много туристов, допустим, ну, бында магазиндар бар такие, где, ну, туристтар көп йөрөйүнде. И шунда, Мгм. допустим, йөрөһәм, мен тоже сразу мен английский сөйләшәләр. Ничан мен французский отвечает һәм уже аңлайларын типа ладно. Мгм. Ну, бар есть где прям за туриста принимают француз, аңламай дип Һине вообще кем дип уйлайдар, менә нинди халык дип карайдар, Ну, һәм кайдан? вообще кызык тема инде. Ну, Мгм. көбісі вообще айта алмай кайдан экенин, потому что, ну, Мгм. вроде и что-то славянское есть, ну, светлый, да, нишан, а вроде ну, Мгм. окей, и азиатское что-то есть, Мгм. Мгм. ну, Мгм. кайсы бир киши казашка деп ойлойнде, кимдир Мгм. Молдавия деп айткандар да бар, Молдаванка Ага. Монголия деп те айталар, Мгм. шу, Һи- окей. Башкортстан дип аңлатаһыңмы? Кайда Айе, шо, урынлашкан? и таки, һәр бер кешегә Башкортстан тарафында һөйләйм, то, что Мгм. я из России, но тыйм да, башкага тип башлайм. Шултылар Ага. аптырап тыңлайлар инде. Ну, Ага. Башкортстанда белгән кеше, Мгм. но иногда бывают вот такие, видимо, эрудированные, начитанные люди, Мгм. башкирка деп айтсам, тидарин, типа, я знаю тидарин, им вообще ондай кишилерге Мгм. аптырайм, потому что, ну, мало таких людей, чтобы вот обычный француз знал, кто такие башкирки, мен вообще кубанып кетем, инде башкирттар ким экенин билһә. Мгм. So, Ысынлап та һирәк күренеш. мгм. Һинең Ну, мен күҙең реально йәшел? уйлыйм инде. А? Мгм. Һинең күҙең Күҙем, йәшелме? яшерәк. Ну вот шуға ысынлап та Азияла, Европала һиндә бар, конечно. Хәзер һорауларға яуап. Сорбонта уҡыу нисек? Сорбонтамы? Сорбонна. Сорбонна аңламаным һорауҙы. Һин хәзер ҡайҙа уҡыйһың тағы ла бер тапҡыр? Шул Сорбоннала Париж Мгм. 4-й тиран университетінде. Мгм. Вообще Мгм. официальный исемі Сорбон университет. Но Мгм. еще есть, допустим, вторая Сорбонна. Онда право уҡыйҙар инде, шул юристтар онда саға. Вот. Аха. Ну, уҡыу һиңә нисек, оҡшаймы? Был оҡшай, эйе. Мгм. Үҙем мин вообще ну, наверное, мен готов была к худшему, ныҡ ҡыйын булыр тип уйлағайным, но иногда булып ала, прям ныҡ ауыр периодтар. Вот бында нимәһе ҡыҙыҡ, беҙҙә, допустим, сессия ваҡытында, беҙ бит инде сессия араһында беҙҙә көндәр бар. Бер экзамен бираһың, дашан 2 көн следующий экзаменды уҡыйың, дашан бираң бит инде. Мгм. Мгм. И Мгм. шул көндәр бар икәнен белгәс, алдан уҡымай сәйрәйһең бит инде. Мгм. Ну, бывает такое же Бындағы иногда. һымаҡ. Мгм. А бында вообще без разницы нисек ҡалыр. Сессияны беҙҙә вот в прошлом году декабрҙә бер көн эсендә 5 экзамен булды. И это вообще М. нормальное явление. Вы потому что думаете, что, ну, как бы направляется, типа, некоторое время на то, что рассчитывать на то, что в течение года усиленно ты узен занимаешься дополнительно, М. дәрестәрҙе лә Мгм. вовремя уҡып барам тип, и шуға бер көн эсендә 5 экзамен биреү һиңә должно быть не проблематично. Мгм. Шундай особенности бар инде. Но Мгм. оҡшаған яҡтарынан вот мин хәҙер, ну вот нимәгә мин эшләп йөрөйөм, магистратурала
у тебя есть возможность, получается, выбрать такую программу, где ты можешь икиган укырга, и үскін более-менее по специальности болған іште есе тапхам, үскін ішлейін енді. Получается, вот университет, компания, и мен договор заключает это, и шулай хин особый программ бералар енді. И шулияға вообще ну, прям такой большой плюс деп ойлаймын енді. То есть сен университетқа бардың да, сен айттың, мен эшләгем килә, миңа кайһында эшләргә була, шуны әйтегез дип шулай дип сораныңмы? Это вот именно в магистратура, шунда есть возможность. Получается, ике түрлі направление бар. Бірігінде хин ярты ел бойы полностью укыйын, и ярты ел бойы стажировка утаһың, вообще укымайса, икенсе ярты ел бойы. А икенсе программа боюнча хин 2 көн бойы укыйын, и 3 көн бойы эшләйин. Но хин үзең табарга тиешәң эште, үзең должна интервью үтеп, теге хиңа берәү дә ошо компанияга барып әйтмәй. Үзең теге ысын эшләгән һәмәк эдләйин инде. И эштә әйтәһең, то что вот мен шундай программа боюнча хочу дип. Ну, бында уже ул программа известна инде. И шуга получается, когда не ищешь работу, хин автоматически теге шул программа боюнча дип эдләйин. Галочка куяң. Ай. Ул альтернатив дип атала инде. Шулай дип үҙеңә оҡшаған эште компанияны табып алдың инде. Ай. Хәҙер эшең тураһында һөйләрһең тағы ла. Хәҙер һораҙарға яуап үтәйек. Ислам Байгужин ҡуллуғаған сәләм. Ислам, привет. Һинең таныштарың. Зөлхизә Рай, Эльвира сәләм. Хәҙер һин ҡайҙарҙа йөрөп ятаһығыҙ? Мин Бангладешта эшләйбеҙ. Шамил менән французский компанияла, ну, головной офис Франция, а так тоже халыҡара компания. Әлеге ваҡытта мин Өфөлә. Беҙ эвакуироваться итеп ҡайттыҡ инде, сөнки бөтә илдәр араһында самолеттарҙы ябалар, осоп булмай, шуға беҙ алданыраҡ ҡайтып өлгөрҙөк. Иртәгә төндә, бөгөн төндә Бангладештан уже осоп китеп булмай инде. Аллаға шөкөр, беҙ өлгөрҙөк. Шулай. Гөлназ, ҡайһы яҡтыкыһың? Тип һораған Зөлхизә Рай. Баймаҡ ҡалаһынан, беҙ яҡташтар. Мин дә Баймаҡ районынан. Мин Баймаҡ районының Ишберҙе ауылында тыуғанмын, әммә Йомашҡа күсеп килдек. Йомашта бер нисә йыл уҡыным, һәм Гөлназдың әсәһе лә Йомаштыҡы. Маған йәйге Йомашҡа килеп йөрөгәнһеңдер. Честный мир. Мен Йомашҡа вообще күп барған бар. Унда йәйгеһен, унда каникулға бара торғайным. Мин һине күргәнем, но иҫләмәйем инде. Һин нисәнсе йылға әле, әгәр сер булмаһа? Мен 93. Ну, без просто шуляҡҡа барып йөрмәгәнбеҙ, наверное. Мына һине иҫләмәйем былай. Ҡайҙа Йомашта йәшәй торған? Без һинең менән бер урамда, без Совет урамынан. Беҙ теге төптәрәк, теге тау яғындараҡ. Шулай. Ярай, икенсе йылы Йомашҡа килһәң, алаберһә күрешербеҙ йәйге. Так. Нимәгәй? Теге ҡыҙыҡай, мин Йылымдыҡы, Зөлхизә. Йылымдыҡы. Аңлашылды. Минең ҡартатайым Йылымдыҡы. Так, уҡығандарҙың специальность буйынса эшкә төшөргә ҡыйынмы? Тип һораған. Марсель микән исеме? Ундай теге ауырлыҡ бар инде. Потому что бында Францияға, мин дә вот особенно получается, мин студентка, мин иностранка бит инде. И мине берәй компания эшкә алам тиһә, ул миңә рабочий виза эшләргә тейеш. Мин менән бергә инде. А если компания берет не француза, а иностранку, то ул должен бындағы шул префектураға объяснить инде, нишәп ул француз урынына ошо кешене ала, потому что ул кеше янаһы более компетентный, ну, более түгел, а теге, берәй таланты бармы, или компетентности какой-то бармы. И получается, даже минимальный, шулай итеп алған сотрудниктарға минимальный зарплата бар инде. Ул общая минимальная зарплатынан күберәк, ну, считается, потому что һин улай аҡыллы булғас, ундай кешене алғас, давай түлә инде күберәк. И шундай теге нейҙәр бар инде. Әйтәйем икән, ауырлыҡтар типме. Ну, кемдер еңел генә таба, теге
как повезет, как настроишься, как будет искать, как будет искать шантарайында. Демәк, һин еңелерәк булһын өсөн ошо магистратурала укып йөрөгәндә эшкә төшәгез, яхшырак инде бит артабан да шунда. Ну мен хәзер получается был эштәге минем контракт октябрьгә хәтлем, ошо елның октябрьнә хәтлем. И это получается вот шел студенческий как бы контракт бит инде. А дальше улар миңа ничего не обещали. Мен ул компания ну прям нык калгым килә дип тә әйтә алмыйм, потому что минем икенче төрләрдә эшләп карагым килә инде. Наверное, где-то июнь башында микән эш эзләй башлармын инде. Аңлашылды. Так. Это какой вуз дип һораны мин, ну-ка. Һин әйттең яңа гына, ишеттегезме или тагы ла бер тапкыр әйтәм инде. Сорбонна, Париж 4. Париж 4. Так, Аккусарова Зульфия, я тоже с Баймакаты. Беҙҙә яҡташтар бар унда. Сәлам, яҡташтар бар. Сәлам. Так, Зөлхизә, оказывается, беҙ туғандар, әсәйегеҙ менән быйыл таныштыҡ. Йылым ауылы бәләкәй генә, унда бер генә ураммы? Моғайын шуға бөтәһе лә бер-береһе менән туғандар. Ярай, беҙ бәлки күрешербеҙ быйылмы, берәй ваҡыт йылымды барып күргәнем юҡ. Һин йылым ауылын беләмме? Ул менән йыллыҡтан һуң киләһе ауыл инде. Шул яҡтара икәнен беләм, но прям барып күргәнем юҡ шикелле. Ул бәләкәй генә, ул мин даже бәләкәй саҡта ғына булғаным бар инде. Вот. Мына Данияс, Данияс дигән егет. Данияс ул менән ВКонтакте тоже һорау ебәргән. Хәҙер уның һорауын уҡыйым. Шул Данияс ебәргән шикелле ул. Так, хәҙер әйтәм. Данияс Мамбетов. Помогло ли тебе знание башкирского языка в изучении французского? И говорила ли ты на башкирском языке с французами? Какая у них была реакция? И уға менә Венера Юламанова тигән бер ҡыҙыҡай яуап яҙған. Французы спокойно реагируют на иную, отличную от своей речь. Они осведомлены, что в мире много людей, говорящих на разных языках. Знание башкирского языка помогает в осознании себя одной из важных частиц многогранного мира. Тип яҙған инде. Мен шулай әйтеп бөттөм бит инде, башҡорт телендә фонетикаһы ныҡ ярҙам итте тип, шул произношениеға вообще һәйбәт инде беҙҙең как бы беҙҙең знание әйтәйем икән. Бигерәк тағы. Шан какая реакция тигәненә шул, башҡортмын тип теге башҡортстан телендә һөйләйбеҙ, күбеһе әйтә инде, әйҙә бер нәмә әйтеп ҡара тип, как всегда теге бер нәмә дип әйтә. Шан әйтһәм, улар теге арабскийға оҡшаған тип, или турецкийға оҡшаған тип нитәләр инде. Бер нәмә много арабов, и у арабов тоже теге арабса бар бит, ҡ, х буквалар. Шуға арабскийға оҡшаған тип күбеһе әйтә. Францияла беҙ тоже бергә төрлө илдән кешеләр менән эшләйбеҙ, тоже француздар килде, үҙенең милләте, паспорты француздыҡы, ә үҙе менән шул араб тоже беҙгә килде. Мосолмандар бит инде улар шулай. Ҡыҙыҡ шул. Так, тағы ла Данияс һинән һорай, Рәсәйҙә эш эҙләмәнеңме? Рәсәйҙә эш эҙләмәнең? Һин эҙләргә ваҡытың да булманы, һин уҡығандан һуң. Мин эҙләгәйнем шулай ҙа, получается, шул тоже 5-нче курста бөтөп барғанда теге әҙерәк паника булған икән, нимә генә эшләмәнем инде. Миңә вообще очень хотелось бер ҡайҙа барлыға теге, икенсе бер әйергә. Пусть ул Рәсәйҙең булһын икенсе бер точкаһымы, или илдәге бер икенсе точкаһымы. Не теге, гел миңә любопытно инде, то что беҙҙең ил шундай ҙур, и теге төрлө кешеләр бар, кеше төрлөсә уң менән йәшәй бит инде. Теге икенселәй уйлай, и шуныһы миңә гел ҡыҙыҡ була торған. Шуға икенсе темаға киттем. Москва эргәһендә әллә теге булган компанияларға интервью үтеп ҡарағаным бар инде, шул 5-нче курсты бөтөп барғанда. Потом әллә Владивостоктағы какой-то ходай ошмаған эшкә тоже интервью үтеп ҡарағаным бар. Анда
Шо бірнеше тапқыр сықмағайын, уже Франция тік нета башқаным бітінді, и шуға оны забросила енді. Былай, 5-ші курста шул эшләп йөргәндә, 4-нче, 5-нче курста мин Уфала Декатлонда эшләп торгайным, ну, частичная работа һәммәк. На параллельно тоже укымны. Ага. Һәм һин менә һөйләгәйнең бит инде, тагыла нимә һинең менә шул Франциягә китүеңә йогынты яһаны, ул ошо Айсек дип әйтеләме нисек? Шул оешма. Айсек и не только, ну, одно из них тегән. Вообще шул укып йөргән сакта активный була торгайным инде. Испанскийды өйрәнергә йөреп торгайным. Хәзер испанский әзрәк аңлайм, нык һөйләшмәһәм дә, ну, аңлайм инде. Шул тегән дәрес бетһә шул, либо испанскийга барам, либо Айсектагы онда иностранецлар килһә, улар менән теге күрешәбез, шунда күмәкләп. Онда еще бердә онда ике аяк бер китаянка кигәйнем. Мине оның не һәйтеп куйдылар инде. Ну, Айсек та шулай инде, теге иностранец. Бер китеп куялар. Дус дип куялар инде. Ул менән теге шопингка барам, или берәй симка алырга кирәкме уга, шул менән теге йөри торгайным инде, английса һөйләшә торгайным шәм. Или теге улар встречалар күп оештылар инде. Да, где-то пойти погулять, на великах покататься, ну, шайтып улар менән күп йөренем. И тагын шул work and travel менән бардым бит инде Америкага 3-нче курстан һуң. И шул, наверное, тоже меня повлияло, шул минең дальнейшей жизньга. Work and travel, конечно, вообще һәйбәт. Һин онда 4 айга бардың? 3 айга. Шул вообще отдельный интересный опыт булды. Бик кызык. Так, хәзер артабан һорауларга. Халитов Арба баягы һиңә кияүгә башкорт кешене кияүгә сыгарга әйткән кеше. Кадрия? Минең паспортым. Сәлам, кем безнең менән кушыла? Бик күп кызык һорауларга Гөлназ җавап бирде. Кем яңа гына кушыла, рактан хаклар менән карарһыгыз эфирде. Так, Халитов Арба, Эльвира йөрәгендә урын бармы? Һез миннән һорайыгызмы, или Гөлназдан һорайыгызмы? Гөлназ бит инде әле кияүдә түгел, минең йөрәгемдә урын юк, мин кияүдә. Гөлназда мөгаен әле бардыр. Миннука. Эльвира, ты выпускница БРГ, если да, то в каком году выпустился? Мен БРГшница 2007 елда гимназияны тамамланым. Һез нисәнче елда тамамланыгыз, или һез гимназияны? Так, Халитов Арба. Кавказецлар башкорт теле, гарәп теленә якын тейҙәр. Ҡөрьән уҡыған һымаҡ һөйләшәһегеҙ тине. Сөнки беҙҙең менән шундай шундай өндәр булғанға. Тоже. Баяғы Халитов Төркмәнстанға бар яҡшы ғәдел системалы ил тип һанайым. Мин Төркмәнстанда кешеләрем, таныштарым бар, белмәйем, әйтә алмайым. Әлфиә Әминова һорау бирә. Һаумыһығыҙ, нисек ашарға бешерергә өлгөрәһегеҙме ти? Нисек унда? Үҙеңә бешерәмме? Бик ҡыҙыҡ һорау. Үҙемә бешерергә тырышам, но теге үҙем өсөн бешереү ныҡ ҡыҙыҡ түгел инде. Шулай. Не булһа, бешерәм ул төрлө соустар яһап, ваҡытым булһа, берәр ҙә ҡабаланмаған булһам. Ну, былай үҙемә бешерһәм, мин теге, ну, тиҙ генә бешерәм дә, шунда һауытҡа һалып алам да, эшкә апарам. Но мин как-то почему-то от этой еды прям удовольствия не получаю инде. И шулай, ну, где-то однаһына мин стараюсь 2 тапҡыр, 2-3 тапҡыр үҙем бешерергә. Там университетта беҙ вообще арзан инде ашау, шуға этим я пользуюсь, университетта ашайым. И шул эштә булған саҡта, ну, пятница беҙ обычно команда менән или дуҫтар менән эштәге коллегалар менән теге берәй ергә ашарға барабыҙ инде, эргәләге берәй ресторанға. Әлфиә апа яҙған. Мин бит әсәй кеше бит, шуға ҡайғырам. Әлбиттә. Әйткәндә, һин бит инде хәҙер нейҙә карантинда ултыраһың, әйбәт, өйҙән сыҡмайһың. Бешерәһең, тимәк, өйҙә? Хәҙер бешерәм. Бер башҡа бер бәлә. Развивать кулинарные способности.
Или һин доставка заказывать итәһеңме өйгә ашарға? Доставка, ну, бой да, намеке, может, бір күн өттегем. Одна бердем, икенем, может, итермен тейминде, но, ол теге, все равно, бір яқтан қибат, но икенче яқтан теге. Ой, это постоянно ятыр тоже моевитинде келештіріп теге. Шулай инде. Yok, Магазинга сығалаңмы һин? Магазинға сығалам, теге, неме хақыда, қадыр 5-нче күн китебетинде, 5-нче күн карантинде қып, теге, өйрәнгән магазинға барам теймде, намеке, капыл гына сығып кеткегелер, шан итлеймін, то, что надо бумагу написать, теге, бета постоянно объяснить мне как немеге сыққанымды, шан отырып, бір 5 минут намеке А4-ға вести адамда, шол намеке бойынса, шаблон бойынса. Я такая-то, намеке выхожу, потому что мне нужно пойти в магазин, типа, это шанс ақсыға. Оны һин нисек ебәрең? Или шул кагыды тотып сыгаһыңмы? Оны ебәрмәйм, кагыды просто һин үҙең должна иметь инде. Если теге полицейский һораһа, то... Һине һорагандары бармы? Мине һорагандары юҡ, но теге тәҙрәнән бында ҡарайым, мин площадьта йәшәйем инде. Тәҙрәнән ҡараһаң, теге часто йөрөйҙәр инде, полицейскийҙар. Һин хәҙер менә өйҙә карантинда ултыраһың и магазинға ғына сығаһың. Магазинға сығам, шан намеке. Миндә үҙемдә теге стиральный машинка юҡ, шуға намекейгә тип, йыуырға тип сығам инде. Нигә? Прачечныйға шунан иногда теге просто йөрөп киләм тип, өйҙөң эргәһенән, беренсе тапҡыр урап. Нисәнсе көн? Нисәнсе көн ултыраһың өйҙә? Хәҙер, вот 5-нче көн уже. Һеҙҙең бөтәһе лә эштә, шулай итеп, бөтәгеҙ лә карантинға ебәрҙеләрме? Эштә бәше, беҙ, получается, беҙҙең офиста примерно 500-600 кеше, 500, наверное. И бөтәһе лә карантинда, кроме там президентов, которые, беҙҙә беренсе нәмәкәй бар инде, вице-президент, президент үҙе бар, улар вот йөрөйҙәр инде. И уҡыуҙа ла шулай уҡ. Уҡыуҙа, был аҙнала беҙҙең пары вообще отменили, паралар булмай, эштә булабыҙ тинеләр инде. И получается, мен шул өйҙә ултырып эшләнем инде, аҙна буйы. Икенсе аҙнала, понедельник, вторник, дистанционно үткәрергә тейештәр дәрестәрне. Аңлашылды. Әлегә артабан һорауҙар, стипендия нисек Францияла? Стипендияға йәшәп буламы, тип һорай. Стипендия, минеке юҡ стипендия, мин нишәптер, шуны үҙем дә уйлайым да, мин нишәптер стипендия берҙе лә биреп ҡарағаным юҡ инде. Но беҙҙең группала стипендия алған кешеләр бар, былай һәйбәт кенә бирәләр ул, где-то бер 700 евроһы бар микән. Шулай инде, но минең теге постоянно эш булды инде шуға теге, үҙемде үҙем обеспечивать итер шул мәктәптә эшләнем бит инде, потом где-то 1,5 года магазинда эшләнем, полулюксовый такой магазинда инде по выходным. И хәҙер был эштә бит инде шуға хватает на себя. Ну, 700 евро для студенттар өсөн, ул һәр бер студент өсөн түгелдер инде, яҡшы уҡыған студенттар өсөн, әйбәт, 700 евро. Бикә һәйбәт тә инде хәҙерге курс менән, беҙ менән торғанда бигерәк. Нормально, но теге, но Париж өсөн ул әҙерәк тәғәҙәрәк инде эсе теге, ни булмаһа. Шул 700 менән. Тулыһынса йәшәп булмай, но тулыһынса йәшәп булмай инде ул аҡса. Ну, нормально. Так, мин 2016 йылда гимназияны тамамланым, аңлашылды. 2016 йыл яңыраҡ ҡына инде. Так, привет, һинең был иптәш ҡыҙың яҙа, тип яҙа мына, Сам, ул һинекеме? Адрия, привет. Айы. Шулай. Хәҙер мына тағы ла бер тапҡыр уҡыуың тураһында әйтеп китәйек. Әгәр дә кемдер мына Францияла уҡырға инергә теләй икән һәм шул үҙенең аҡсаһы түгел, бесплатно, то есть
француз или түләйбит инде, государство платит, получается. Вот. Ниндәй шундай бер программа аша индең, әйбит, шул программа аша инергәме или нисек, нимә эшләр кирәк? Получается, если находишься в России, то әйтем шул обязательно кампус Франс аша подавать итәргә кирәк. Французский вообще бөтә университетларда бесплатный. Бында бар университеты есть бизнес-школа. Бизнес-школалар бөтәһе платный. Онда бер 3,000-дән 14,000-га барып китәргә может ежегодная плата. Еврога. 3,000 евро, 14,000 евро хәтле. А университетлар бөтәһе бесплатный. И шул кампус Франска, получается, обращение хамакмы. Уларга звонить дип та хорошо була, улар Екатеринбургта бар. Россиянең берничә городтарында бар инде. Шул уларга звонить итеп, сорашып, сайттарында ла карарга була. Россия үзенең ия башла инде. Күп университетлар требует определенный уровень знания французского. Ниндейдер университетларга какой-то білмеймін, но некоторые факультеттарға можно инде чисто английским инергә. Там, где обучение ведется на английском, олай тоже можно. И шул университетка бирәм инде. Уларга бәлки беренче ел француз телен өйрәнә шундайрак бармы шундай программа? Француз теле өйрәнү программасы тоже бар. Күп университетларда. Параллельно. Анна һиңа общежитие бирмәнеләрме һеҙҙә, ундай нимә юҡмы? Һин үҙең квартирала йәшәйһең. Общежитие тоже бар, но опять-таки күп ҡағыҙ бирергә кәрәк инде. Оҙаҡ көтөү. Францияла бәшә ҡағыҙҙы ныҡ яҙыталар. Булған ерҙән ҡағыҙҙы йыйып кил, ҡағыҙҙы һорау өсөн унда тағын бер нисә хат ебәрҙе. Шулай виз связаны инде. Эми оны вообще яратмайм инде. И чтоб общежитие мен даже не подавала. Үзем бернә табып яшәрмен әле. Ну, общежитие не просто инде булай. Хәҙер һин квартирала йәшәйһең инде үҙең түләп. Мин бәләкәй генә студияла яшәйем. Получается, бында вот элекке өйҙәрҙә, вот ошо обычный французский домды представляешь, такой. Шул матур гына өйҙәр бит. И крышаһында тәҙрәләр бар да, бәләкәй генә тәҙрәләр. И шунда элек неләр яшәгән инде. Прислугалар яшәгән элекке замандарда. Ну, где-то до 60-х годов, 70-х, может. Шунда гел элек прислугалар яшәгән. И хәҙер ул өйҙәрҙе весь раскупили. Хәҙер юҡ инде, такой прям прислугаң эргәндә яшәп атмай инде. Өҫтәге квартирала. Шуға хәҙер ул шул бәләкәй генә студияларҙы весь раскупили, и шул студенттарға или там провинциянан килгән йәштәргә там сдают инде. Обновленный һәм ағарағанда. Былай просто Францияла не бит инде, вис нимә боронғо йорттар бит инде. Вис боронғо. Прям яртылар инде улар булган. Элеккенә менә хаҡларға. Матур. Ну, ней, ҡайһы бер беҙ Францияға килгәндә, отелдәр бигерәк инде боронғо ҡайһы бер отелдәрҙә, бына Францияға бараһығыҙ икән, отелдәрҙе ныҡ ҡарарға кәрәк. Потому что ҡайһы берҙәрен бигерәк ныҡ, унда хатта постель даже боронғо булырға может. Мына Испанияла, мәҫәлән, отель һин заказывать итәһең икән, хаҡы бер үк, но Францияла шул уҡ хаҡҡа һин насар отель буласаҡ. Шуға мин шуны белеп ҡалдым инде, что Францияла отельде бигерәк ныҡ һәйбәт итеп һайларға кәрәк икән. Ә Испанияла боронғо өйҙәр булмағас, бөтәһе лә яңы, таҙа, шулай нәмәкәй, свежий инде получается. Вот. Так, Мөхтәсәрова Айгүл, Эльвира был ҡыҙың, сәләм тип яҙған, сәләм Айгүл. Эльвира был ҡыҙың йөҙө таныш кем ул? Был ҡыҙ Гөлназ Шәйгибалова, Францияла уҡый, йәшәй һәм магистратурала уҡый инде. Таныш булырға мөмкин, бәлки ул БГПУла уҡығандар. Әгәр һеҙ БГПУла бәлки күрешкәнһегеҙҙер. Бәлки. Баймаҡтан был ҡыҙыҡай. Бәлки берәйтик күрешкәнһегеҙ. Мине күп кеше шулай таныш тип әйтә ул. Вот нимәгәлер по жизни белмәгән кеше мине таныш йөҙ тип әйтә.
Это может... Һинең менә шундай бер кемгәдер оҡшаған һымаҡ, менә был һинең йөҙөң минең бер иптәш ҡыҙыҡайға оҡшаған нейҙә. Меня постоянно Фекерҙә. шәйтеп әйтәләр, шуға мин это не удивляюсь. Парижда ҡыйбатмы йәшәргә тип һорай. Данияс һорай. Ну вот, жилье нақыйбат инде Парижда. Вот мен, получается, Париждан, ну, такой близкий пригородында яшәйм. Менде вот бер 5 минут хатадан күрәтермен, бер 5 минут атлаһам, уже Париж дип һанала инде. Но менде считается пригород, и вот мен яшәйм менде 11 квадратных метров, менің студия очень маленькая. Шул 11 квадратных метров өсөн беҙҙең аҡсаса мин 35 мең тирәһе түләйем инде. 35 мең рублей. Вот жилье ныҡ ҡыйбат. И то мин кешегә шулай тора тип әйтһәм, бындағы кешеләргә улар теге, типа, еще нормально ҡыйбат түгел тип әйттеләр инде. Шулай, а теге нормальный, уже однокомнатный квартира снимайтам тиһәң, унда, точно от 1000 евро, наверное. Мәскәүдә хәҙер белмәйем, но Мәскәүдә комнаталар где-то 20 нисә мең бит инде. Хәҙер Мәскәүдәгенән ҡиммәтерәк, әҙерәк, получается. Примерно, наверное, Мәскәүдә һымаҡ микән, цены. Чуть әҙерәк ҡиммәтерәк, наверное, тип уйлайым. Сөнки Мәскәү, һин бит инде Париж ситтәрәк, Париж тип һанала, прям в центре түгел. Так, Рәйсә апай, успешной, красивой, умной девушки Эльвира и ваши гости Гульназа. Удачи вам, берегите себя. Рәхмәт, Рәйсә апай. Рәйсә апай бик аҡыллы, шулай уҡ инглиз телен белә яҡшы. Оноттом мин инде компанияла эшләйһегеҙ. Бик алдынғы заманса апайҙарҙың береһе. Ду рәхмәт һеҙҙән шундай һүҙҙәр ишетеү. Шул бик ҙур рәхмәт. Шулай артабан һинең һорауҙар яҙып алғайным. Ниндәй башҡорттар менән аралашаһың әйттең бит инде, башҡорттар улай күп түгел тип әйттең бит инде. Урыҫтар менән хәҙер дуҫтарың. Һинең дуҫтарың араһында кемдәр күбе һинсә хәҙер? Ниндәй милләт? Француздар? Казахстандан бар дуҫтарым. Шулар менән һәйбәт общаюсь инде. Ну вот чем-то и культура менән беҙ яҡын микән, теге аңлашабыҙ бер-берҙе һәйбәт. Шунан тагын урыҫ дуҫтарым да бар, урыҫ ҡыҙҙары бында минең одногруппница инде, Катя, ул Пензанан. Шунан беҙҙең эштә тоже, беҙҙең, получается, эш тегән частично РЖД компанияһы связаны инде, русские, российские железные дороги. И шуға беҙҙән инде урыҫтар тоже әҙерәк бар. Да, вот Пермдән бер ҡыҙыҡай бер Ольга тигән. Шул украинка дуҫтарым да бар инде. Шул теге СНГ илдәренән, Болгариянан да бар. Тимәк, беҙҙең казахтар ысынлап та бар, үҙебеҙҙең башҡорттар һымағыраҡ бит инде, урыҫтар, конечно, бит тоже сит илдә булһаң, бөтәһе лә яҡын бер туғандар һымаҡ. Даже теге берәү Молдавиянанмы тип әйтһә, миңә уже теге ни һымаҡ, туған һымаҡ тигән. Улар бит урыҫса һөйләшә бит инде улар менән, урыҫса һөйләшкәс. Итә без культураны, неге аңлайҙар уже. Сразу автоматически близкие икәнеңде һиҙәң инде. История общебыз. Так, Даниэс, һөҙөмтәлә һеҙҙеңсә Францияға уҡырға инергә стоит, урыҫса әйткәндә. Һеҙ уҡырға инергә уйлайһығыҙмы? Һеҙ мәктәптә уҡып йөрөйһөгөҙмө, Даниэс? Или һеҙ хәҙер университеттан һуң уҡырға инергә теләйһегеҙме? Яҙығыҙ беҙгә. Һәм тағы ла эшең тураһында һөйләп үтһәң, нимә менән шөғөлләнәһең эшеңдә менән? Яғни һөйләй башлағайның бит инде, РЖД менән бәйле. Нимә оҡшай эшеңдә? Ниндәй менән шөғөлләнеүе оҡшай? Эш, получается, шул логистическая компания инде һине